Järgmine teema on valdkonna vahetus, kas alustada tuleb nullist ja sellest räägib meile mees, kes sobib sellest väga hästi rääkima, sest väga pikalt hoopis teistel elualadel töötanud, nüüd järsku lennunduses. Mina olen alati mõelnud, et lennundus on üks võib-olla kõige keerulisemaid ärisid üldse, et ma ei saa kunagi aru, et mismoodi neid lennupiletite hindu ikka paika pannakse ja kui võrdle mingite teiste elualade hindadega, siis loogika on hoopis teistsugune ja huvitav ongi kuulata, et kui palju see nullist alustamine siis seal Estonian Airis kõne alla tuli. Ja palun, Indrek Randver. Ja, tervist. Suur tänu, aitäh kutsumast. Head kuulajad, räägin siis täna natukene, kui siiamaani oleme kuulanud rohkem sellist ettevõtte juttu, et mis on oluline ettevõttel, et inimesed sinna tuleks. Mina räägin rohkem nagu sellist juttu, mis on iseenda jutt ja mille järgi mina olen valinud oma tegevusi, mis on mind sinna viinud, kus ma täna olen. Täna ma olen ju sellised lihtsas ettevõtted, seda oskavad ju esiteks kõik juhtida ja kõik teavad, milliseid lenda ja kui palju millistesse kohtadesse tuleb teha. Nii et ka mina olin muideks see, kui ma esimest korda läksin Estonian Airi tööle, küsisin seda, et miks me Londonisse ei lenda. Täna ma seda tean, võin pärast rääkida. Aga maine ettevõttel on tegelikult selline üks väga oluline asi. Aga kas teile ei tundu, et maine kui selline on oluline rohkem mitte niivõrd võib-olla isegi juhtidele, kuivõrd spetsialistidele. Et nad valivad nagu rohkem, spetsialistid valivad rohkem maine järgi tööandjad kui juhid. Sest tegelikult, kes seda mainet ju kujundavad päeva lõpuks? Kui seda ettevõtte mainet ei ole, siis on olnud A, kas juhtidel tegemata töö või B on see, et meie olemegi juhid, oleme need, kes seda mainet saavad sellele ettevõttele tekitada. Ja klient on see siis, keda tulebki kuulata, mille järgi tuleb teha ja toimetada. Aga liikuma panemaks jõuks erinevatel valdkondade vahetustel on minu puhul olnud kindlasti ka töö sisu ja nii nagu on, et kõike, mida sa teed, tuleb teha selge energia ja säraga. Natukene iseendast olen siis töökarjääri alustanud aastal 92 ja olnud siis palgatöölisena on see hea mõnus võimalus olnud, et olen just ennast saanud täiendada mitmel erineval valdkonnal, aga põhiliselt kogu minu elu on käinud märksõna ümber klient. Ja sellest ma tahakski natukene siis täna rääkida, mis mind siis on nagu liikuma pannud. Muidugi on kõige olulisem asi, kui sa töövõtjana lähed valima kas siis valdkonda või tegevust, on, et sinu väärtused, mis sinul on hinges ja lapsepõlvest kaasas ja kuidas sind on arendatud, haritud, läheks kokku ettevõtte väärtustega. See on minu jaoks äärmiselt oluline ja tean neid ettevõtte väärtusi kõikidest nendest ettevõtetest, kus ma olen olnud ja püüdnud neid kujundada üsna hästi. Ja teiselt poolt on see, et näiteks kui sinul väärtust, või kas nüüd teiselt poolt, aga ütleme, on valdkondi, kuhu sa lihtsalt ise ei taha minna, sest see ei lähe kokku sinu väärtustega. Mina isiklikult olen näiteks enda jaoks välistanud sellised õnnemängud ja see lihtsalt ei ole minu töö, see on väga põnev valdkond iseenesest, aga sa pead tunnetama, kus keskkonnas sa oled ja milline sa oled ja et valikuid tegelikult ei tee mitte ettevõtte sinu eest, vaid kõiki erinevaid valikuid teed ju sina ise. Nii on ka minul olnud, et näitena viimane töökoha muudatus, kus ma, ennem töötasin ja müüsin õhku, nüüd müün piletid õhku ja selle valiku ma tegin puhtalt selles mõttes ise, et ma ühe tööandja juurest ära tulen, sest võimalus, mis mulle seal ettevõttes ka pakuti, oli seotud Leeduga ja Leedu suurima telekommunikatsiooni ettevõttega, aga ma tunnetasin ära seda, et see ei ole see turg, kuhu ma tahan minna ja ma ei usu isiklikult sellisesse asja, et kui sa pead töötama ärisegmendis ja äriklientidega, siis kuskilt kaugelt tulnuna professionaalse juhina, aga mitte seda ärikeskkonda ja kultuuri tundvana, suudad sa seal toimetada ja olla edukas. See oli minu driver, mis pani mind siis liikuma turu peal
ja otsima põnevaid väljakutseid. Ehk peab olema selline sisemine sära ja säde, miks sa midagi tahad teha ja see sisemine sära on tegelikult see liikuma panev jõud, mis sind erinevatesse olukordadesse ka viib. Mõjutajaid ettevõtete valikutel või sinu enda tuleviku jaoks on äärmiselt palju, aga sa ei tohi lasta seda ennast nendest mõjutada. Siin on juttu olnud palju ettevõtte mainest. See on oluline ettevõtte valiku puhul, aga kui see töö sisu ei ole see, mis sinu silma särama paneb, siis seda ma ei soovita teha, sest varem või hiljem sa tahad tegeleda tegelikult sellega, ma väga loodan, et me kõik tahame tegeleda sellega, mis paneb sinu silma särama, et siis on tulemus sinu jaoks kõige parem ja loomulikult on ka tulemus ettevõtte jaoks kõige parem. Et ei tohi karta tegelikult küll erinevaid eksimusi, aga neid eksimusi, nagu ka Gunnar Kobin ütles, tuleb püüda üsna ruttu likvideerida ka iseenda puhul. Kui sa tunnetad, et sa oled teinud mingi vea, siis õige on seda endale tunnistada ja liikuda edasi sinna suunda, kus sa oled seda soovinud, kus sa tegelikult oled soovinud minna. Jah, ehk need on õnnelikud inimesed, kes saavad tegeleda asjadega, millega sa tahad tegeleda. Minu ilusad erinevad valdkonnad on tehtud väga suuri 180-kraadilisi pöördeid ja ütlen omast kogemusest, et need on asjad, mis muudavad maailma pilti, elu ei koosne ainult ühest valdkonnast, on minu jaoks, siin on erinevaid mõtteviise kindlasti, aga läbi sellise isikliku kogemuse näed sa nendesse valdkondadesse sisse, sa arendad iseennast ja viid ühe valdkonna tugevaid külgi tegelikult edasi ka järgmistesse kohtadesse. Sa oskad neid lihtsalt näha, sa oskad neid lihtsalt uues olukorras paremini mõista ja sellised pangandus, kütuseäri, telekommunikatsioon, lennunduse, et kas need on siis, kas tuleb alustada nullist, kui sa lähed järgmisesse valdkonda, siis minu arvamus suures piires on järgmine. See nüüd ei ole nüüd CV äratoomine, aga ma olen tahtnud siin näidata sellega just seda, et kui sa oled kõik tegevused, mida sa teed, mis ma enne mainisin, minul endal on seotud ümber kliendi, ümber turunduse ja see on see, mida ma olen õppinud. Valdkond kui selline ei ole olnud mitte niivõrd määrava tähtsusega, kuivõrd on oluline see, et sa kõik, mida sa õpid, mida sa teed, kandub edasi ja sa õpid igal pool juurde. On need seotud siis klientidega, on need seotud rahvusvaheliste suhetega, läbi erinevate ettevõtete olen ma püüdnud just nimelt ennast arendada ja kogu seda neid vanu suhteid, mis on läbi käinud erinevate valdkondadega, olen püüdnud neid hoida ja neid arendada, sest tegelikult nagu siin varsti saab ka öeldud, äri ja ei aja mitte ettevõtted, vaid äri ajavad tegelikult inimesed. Ja neid inimsuhteid tuleb hoida ja väärtustada, see on väga suur kapital, olenemata sellest, kus valdkonnas sa töötad ja toimetad. Kas peab siis alustama nullist? Ehk see ongi see küsimus, et kes siis seda äri teevad? Mida ma siin enne just ütlesin, et inimsuhted ja varasem koostöökogemus aitab olla nii-öelda vormis ja edukas ka järgmistes valdkondades, kus sa oled. Ja loomulikult tekib neid olukordi, kui sa oled uues valdkonnas ja kuidas siin nii-öelda vastu võetakse või kui sa kuulad, et sulle selgitatakse seda, et me oleme asju teinud kogu aeg niimoodi, et nii on kõige õigem teha, et neid muuta ei saa, siis see näitab seda, et organisatsioon on olnud sisemiselt väsinud ja ongi vajanud uut juhti
uut vahetust, aga see uus juht ei peaks mitte nii-öelda kuulama ja olema kaasas selle mõtteviisiga, et kõik ongi niimoodi olnud, seda muuta ei saa, vaid see on jälle, kui sa tunnetad, et on probleem, aga seda muuta ei taheta organisatsiooni poolt või inimeste poolt, siis tuleb üsna kiiresti käituda. Minu kogemused on ka puhtalt need, nagu siin jälle Gunnarit natukene tsiteerides on ju, et probleemid tuleb lahendada ära võimalikult kiiresti. Alguses pead sa kuulama, keskenduma seal enesearendusele ja kuulama, eks ole, sellised, räägime hästi palju inimestega, et saamaks sellest ärist aru, aga kui sa tunnetad seda, et ei ole võimalik teatud inimestega edasi töötada, siis see vahetus on aitab palju kiiremini tuleviku tegevustele kaasa. Siin ma küll olen kõikidelt tööandjatelt oma varasematelt õppinud väga palju ka tegelikult oma siis eelmiselt ehk Valdolt on ju, kuivõrd oluline on rääkida organisatsioonis, kui sa lähed uude kohta, kui ka tema tuli empti, siis ma mäletan ka kõik täpselt seda, ise püüan samamoodi käituda, et räägi inimestega, saa aru sellest ärispetsiifikast, saa aru inimestest, mida nad mõtlevad ja kuidas nad mõtlevad, et see viib sind palju kiiremini protsessidesse sisse. Kõike, mis sa teed, mis on mind edasi viinud, on see, et tuleb teha läbi kliendi silmade. Tegelikult aitab siin talupoja mõistus ja väga kannad maas mõtlemine. Ei tohi olla liiga kõrgel pilvedes oma unistuste ja arvamistega, et sa nüüd suudad kohe kiiresti midagi muuta, aga läbi see, mida sa ära tunnetad, et mis on kliendile kõige suurem probleem või mure, mis vajab lahendust, siis need on nagu esimesed asjad, millega tuleb tegeleda, kas tegemist on sisekliendiga või väliskliendiga, aga klient on see, kes siis sulle ikkagi päeva lõpuks palka maksab. Ei tohi, suhetest ma siin olen rääkinud ja siiski ma veel kord nagu väärtustaks selle siin punktina täiesti üle, et see on oluline. Ja seda kapitali, kui tahta teha järgmisi samme tuleb hoida ja arendada ja selleks on väga palju põnevaid ja huvitavaid võimalusi, kuidas seda teha ja infotehnoloogia on selleks andnud meile väga suurepärased võimalused. Teiste vigadest on muidugi kõige lihtsam tegelikult õppida lihtne lause, aga aeg-ajalt tuleb ikka ise ka kolistada neid ämbreid ja oma vigadest õppida. Sellest tuleb üle saada ja seda tuleb kiiresti fiksida ja muuta. Kõik kogemused, mida sa saad, on need head või halvad, need jäävad sinuga, sa oskad neid uutes olukordades palju paremini uut moodi ära kasutada ja sellest kannad maas jutust ma siin juba korra mainisin, et kõiki tegevusi tuleb teha hästi pragmaatiliselt ja lähtuma asjade arendamisel tulebki siis kliendi poolt ja kliendi ootustest, et ma olen nagu seda näinud, et kui mida rohkem sa nagu erinevates valdkondades oled, seda rohkem sa näed, kui põnevad need on ja seest paistavad asjad hoopis värvilisemad, kui nad on väljapoolt vaadates, on ka vahest vastupidi. Ehk kõik ei ole ka aeg-ajalt kuld, mis hiilgab, kuid ütleme sisu selline isiklikult läbielatud kogemus arendab tegelikult sind inimesena või pean silmas eeskätt praegu läbi enda on ta tehtud, mind inimesena kõige rohkem, et maailm koosneb erinevatest valdkondadest, erinevatest tööstusharudest, kui sa oled professionaal, ütleme, valinud ühe tegevuse, näiteks nagu mina olen võtnud kliendid omale enda selliseks tegevuseks, kliendide juhtimine, siis ei ole niivõrd tähtis, millises valdkonnas sa oled, sest kui sa ei vaheta just oma professiooni täiesti, et sa lähed tegelema absoluutselt teise alaga,
piltlikult öeldes arstist flöödimängijaks või finantsistist jalgpalluriks. Ehk siis on vaja nullist alustada, sest sa hakkad õppima midagi muud. Aga kui sa tegeled ja arendad nende erialal, mis sulle endale meeldib ja mille valdkonna väärtused lähevad kokku sinu enda isiklike väärtustega, siis päris kindlasti ei pea alustama nullist. Nii et sõltub, mida tahetakse, sõltub inimesest, mida tahetakse, see on ka variant, et arstist saab flöödimängija, väga hea flöödimängija, kui ta eelnevalt ei ole tegelenud sellega, mida ta tegelikult siin südames teha tahab. Ja see on minu lugu praegult. Tänan kuulamast ja hea meelega vastan ka põnevatele küsimustele. Aitäh! Nii, esimene küsimus, palun. Rain Laane, harrastus flöödimängija. Indrek, aitäh ettekande eest, et Valdo rääkis täna hommikul, kuidas siis valikuid tehti. Me teame Emti ja Helioni liitumist ja siis nagu kõrvalt me vaatasime, et Indrek Randver läheb täitsa teise valdkonda ja algne küsimus oleks olnud, et kuidas see juhtus, selle sa vastasid ära. Aga nüüd on teine küsimus, et mainest oleme täna mitu korda rääkinud ja Estonian Airi mainet paar aastat tagasi me kõik siin mäletame. Et kuidas sulle nüüd tundub, et sinu sinna minekust alates, kuidas Estonian Airi maine on muutunud, mida te teete selle jaoks ja väike kommentaar selle kohta? Just, aitäh küsimuse eest, et tegelikult seda peaks ütlema kliendid. Ütlevad kliendid ja ütled kõige rohkem võib-olla Rain sina ise, et kuidas see maine on muutunud, kuid ütleme mina oma tegevustes ja ettevõttes nagu lähtun sellest praegult, et ma läksin valdkonda, mis on keeruline, seal on mitmel põhjusel keeruline. Mõningad asjad on seotud mineviku toimingutega, mõningad asjad on seotud Euroopa Komisjoniga ja varasemate aastatega, aga ja see maine muidugi üldpildina ei ole väga kriitiline, ütleme niimoodi. Küll aga, kui Estonian Airist on räägitud meedias, siis mina ei mäletanud küll mitte ühtegi positiivset artiklit. Kõik oli seotud sellega, et kahjum, see on halb, see on jama ja see on niimoodi ja siis juht sai nii palju palka. Et see oli nagu põhi, et see foon oli tehtud hästi keeruliseks. Et seda muuta, siis minul on nagu see mõtlemine olnud, et headest asjadest tuleb rääkida. Halvad asjad tulevad ise sinuni. Ja tegelikult ettevõte peab tegelema just nimelt oma maine kujundamisega ka oma klientide seas. Sest kui ainult tambitakse teemal, et sa saad nii ja naa palju kahjumit ja sul on nii väiksed lennukid, siis miks need asjad niimoodi on, nendest asjadest tuleb natukene lahtisemalt ja selgemalt rääkida, avalikumalt rääkida ja see tekitab sellist teadvust. See on üks pool. Teine pool on see, et jälle kuula klienti. Toodet tuleb arendada. Sa pead arendama see, mida kliendid sulle ütlevad, kui see on nagu rahaliselt võimalik, siis sa pead arendama toodet sinna suunda. Ka meie tegeleme oma pardakontseptsiooni arendamisega, kes veel ei tea, siis nüüd ka väike müügijutt, et meie pardal, meil saab juba, kliendid saavad intraneti kasutada oma nutiseadmetes, me oleme toonud tagasi teatud pisikesed detailid, mis inimestele tegelikult korda lähevad. Vesi on inimõigus, väikene, kui sa hakkad maanduma, siis kõrvad kipuvad lukku minema, selleks on vaja maitsemeeled tööle panna inimestel, väikene on ta siis mingi kommi või mille iganes näol. Me toome tagasi veel ühte teist sinna lähiajal, aga sellest on kõigest vähe. Sellest on tegelikult veel kõigest vähe. Et me otsime võimalusi väljapool Eestit, sest Eestis siin oli Oti poolt näidatud graafikutel ju ilusasti näidatud, kui palju siin elab inimesi ja kui palju siin elab ka tulevikus inimesi. Me peame leidma omale välisturgudelt tegevusi, mis ei ole üldse Eestiga seotud. Rootsi siseliinil hakkame kohe lendama.
seal on veel paar huvitavat asja, millest me lähiajal räägime, mitte Rootsis ainult, vaid ka mujal. Nii et pidev areng peab olema, et ei tohi jääda ootama sellist nii-öelda Euroopa Komisjoni otsust, et ärme mitte midagi tee. Kui niimoodi mõelda, siis see on paigalseis ja selge tagasiminek. Ehk kogu aeg pead arenema. Aitäh, on veel küsimusi? Nii, üks viimane, ole hea. Miks siis Londonisse ei saa, oli küsimus. Just. Nagu ütlesin, see oli ka minu esimene küsimus, kui ma kallite kolleegidega seal kohtusin, et miks me Londonisse ei lenda. Seda tegelikult ei tea mitte keegi ju, et mitte miks me ei lenda, vaid seda ei tea mitte keegi, et see liin ei ole Estonian Airil olnud mitte kunagi kasumis. Mitte kunagi. Liiga vähe reisijaid sellise hea toote pakkumiseks sellise suurusega lennukitega, nagu Eesti õhul on. Suurema lennukiga seda kannataks teha, aga samas osta sisse suur lennuk ja utiliseerida seda ainult nii-öelda üksikutel liinidel, kus oleks piisavalt palju reisijaid, siis sellised ei tasu ennast majanduslikult ära. Aga never say never, otsime võimalusi, otsime õigeid lennujaamasid, kuhu Eesti äriklient võiks lennata, sest fakt on see, et too hetk, mis oli siis, kui lennati Londonisse, sinna on ju lennatud, ja see hetk, mis on täna, siis Eesti ja Inglismaa ärisuhted on väga palju lähedasemaks läinud ja liikumist selle kahe sihtpunkti vahel on palju. Aga väga kriitiline on meie jaoks just see väiksus Eestis. Meid on liiga vähe siin. Jah, et võime olla küll suur rahvus, aga ikkagi on meid ainult 1,3 miljonit ja see seab omad piirid. Nii et aitäh, Indrek Randver. Aitäh. Väga meeldiv oli.